Yan. Yan na. Umahatak na si Benji boy. Kaway-kaway muna. Kaway. Bitawan mo muna. Gagi, bitawan. Dumali na. Pare, pull your line. Ayun oh, lucky boy oh. Halika na dito. Boy, hilahin mo na boy. Barakuda, halika na dito. Alis mo. Dyan. Ika. Yun oh. Ang laki oh. Ah, grabe. Ayay. Sandali na. Pare, bakit ang laki? Fish on. Natali oh. Tingnan ka muna. Ayaw muskila pare. Ilang kilo? Muskila. Dako kayo dong. Aywa.